mung tsawra ai a jahtum na sakse gaw hpa baw ta nga jang, gaja wa hkungran la ai. Dai ni tsawra ai ngu ai ga hpe tsun na rai nme. Rai timung, gaja wa hkungran na ngu ai, dinghku de na ngu ai shaloi, anhte ndai Hkristan ai lam ni law law nga, myit dai majaw, tsawra ai myit a jahtum na bandung gaw, sakse tai ai gaw, hkungran dinghku de ai. Dai majaw, dai ni anhte Yesu Hkristu hpe tsawra ai ngu ai gaw, n-gup ga hpe tsun na rai nme, ngai Yesu hpe tsawra ai. Yesu hpe ngai gaja wa kamsham ai, gaja wa tsawra. Rai timung, jahtum e Yesu Hkristu hpe tsawra ai ngu ai sakse asi gaw, shi shangun ai galaw ai, shi a sharawng awng ai asak hkrun lam hta hkawm sa ai. Ndai hpe du na matu anhte shagu shajap nga ai myit dai mu ai. Dai majaw ndai Yesu Hkristu hta sakse hkum ni tai na matu gaw, nambat langai hta ningnan shangai hkrum ra ai ngu hpe, mungga ai. Shaloi dai ni Hkrit ya tet na ma, Hkristu e tet di, ya hpyi chya hku, nambat 1 achen ni hte ba lu an rai tsun. အသစ်တစ်ဖန် မွေးဖွားဖို့၊ နှစ်ခြင်းမင်္ဂလာ ခံယူဖို့၊ ဘုရားသခင်ထံမှာ တကယ်ပဲ အသစ်ဝန်ချတောင်းပန်တာ၊ သစ်သောအသက်တာနဲ့ အသက်ရှင်နိုင်ဖို့ဖြစ်တယ်။ ဒါဟာ သခင်ခရစ်တော်ရဲ့ ခရစ်ယာန်အသက်တာ သက်သေများဖြစ်တယ်။ ဆိုတော့ တမန်တော်ဝတ္ထု အခန်းကြီး 1 အခန်းငယ် 8 မှာ သင်တို့သည် ငါ၏သက်သေများ ဖြစ်ကြ၏။ ဆိုတော့ ဒီနေ့ ခရစ်ယာန်အသက်တာမှာ သက်သေတစ်ယောက် ဖြစ်နိုင်ဖို့ရန်အတွက် ဒါဟာ အင်မတန်မှ အရေးကြီးတဲ့အချက် ဖြစ်တယ်ဆိုတော့ ဒီလို ခါဆင်တယ်။ Lahkawng ngu na hta e, masha asak wenyi hpe tsawra chye ai wa re ga ai. Ndai hte Yesu Hkristu a asak hkrun lam kaw mu ai. Dai majaw ndai gaw e, Mahte laika daw ba 20 kaji 29, 34 i, dai kaw yu ai shaloi mung, Marku laika daw ba 1 kaji 40 hte 42 kaw yu ai shaloi, myi pyaw ai masha lahkawng hte manggang kap ai hpe shamai. Dai majaw machyi makaw hkrum ai ni law law hpe shi shamai ya ai mu ai shaloi, ndai gaw Yesu Hkristu a kaw tsun ai, shanhte hpe matsan dum ai, shanhte a asak wenyi hpe hkye la mayu ai, ndai tsun. Dai majaw ndai gaw manggang kap ai wa gaw, Madu e, nang hkrawn yang gaw, nang hkrawn yang gaw, ngai hpe shamai we. Shaloi Yesu Hkristu a kaw tsun ai, ngai hkraw nngai, nga tsun ai. Dai ga hkum sha tsun ai, ngai hkraw nngai, mai sai wa nu ga. Ndai Madu Yesu Hkristu gaw masha asak hkrun lam hte, masha langai a asak hkrun lam hpe grai lamu shadan ai lam hpe anhte mu lu ai. Dai majaw masha shagu kaw e, Yuhpan hpang laika daw ba 1 kaw yu ai shaloi, masha shagu kaw Karai Kasang a Wenyi gaw rawng nga sai. Dai hpe n ga chye ai. Rai timung, dai ni anhte shinggyim hkumhkrang gaw, Satan gaw anhte hpe gara hku gunglau ai ta nga jang, dai masha hkumhkrang hpe, masha i asak wenyi hpe adawt shangun ai. Dai majaw shatan n hkan ai ngu byin ai, jahpoi asawng ai i, masha langai hpe mu dat ai hte shi a gawng kya lam hpe, ndai wa gaw dai hku law i, hpa chyum hku ai i, kaja lam hpe n mu mada ai, n kaja lam hpe sha mu ai shaloi, dai gaw masha langai a asak hkrun lam hpe manu shadan ai hte n du ai. Dai majaw Yesu Hkristu mung dai machyi masha ni hpe mu ai, matsan mayan ai ni hpe mu ai shaloi, nang yubak lu ai majaw rai nga ai, dai sha pyi n naw nga ai, n nga ai. Rai timung, shi a kaja lam i, mai kaja ai makam masham hpe Yesu Hkristu mu mada ai, shi a gawng kya lam hpe tawn da kau ai. Dai majaw ndai shamai shatsai ai magam bungli hpe law law galaw wa ai, i anhte mu ai. Dai majaw Yesu Hkristu gaw ndai hpung hpe tsawra ai, masha i kamsham ai wuhpung hpe tsawra ai lam i, Ehpesu laika daw 5 kaji 25 gaw tsun, akam chyalang re ai, ra rawng ai lam mahkra hpe shi kashin kau ai, nga tsun. Mahkra hpe kashin kau nna shi gaw ndai hpung hpe tsawra lanu lu ai. Ndai re. Dai majaw dai ni anhte Hkristu a sape ni gaw ndai hpung hpe galoi mung tsawra, hpung hpe makaw maga ra ai. Dai majaw anhte gaw dai ni anhte Satan gaw anhte hpe gunglau ai lam gaw hpung hpe shak na matu anhte hpe shadut ra ai. Hpung hpe ndai ga garan na matu anhte hpe shadut ra ai. Hpung hpe jahpoi na matu anhte hpe shadut ra ai. Dai majaw, buga hpung langai a, Karai Kasang a kamsham ai ni hpawng de ai hpung hpawng langai hpe, sharun shabya na matu, Satan gaw anhte hpe gunglau nga ai. Ndai hpung hpe hkra wa ai shaloi, Yesu Hkristu a hkumhkrang ngu ai hpe hkra wa ai. Yesu Hkristu a hkumhkrang ngu hpe hkra ai shaloi, dai ni anhte shi hpe kamsham ai hpung masha langai hkrai a asak hkrung lam hpe mung, hpa machyi shangun ai lam anhte mu ai. Dai majaw, dai ni anhte gaw, hpung hpe tsawra ai mung, masha hkum ngaw hkum dek shakawn hte, wenyi asak wenyi hpe n ga na ra ai, ndai mu ai. Masum ngu na hta e, anhte hpa baw chyang ai hte sharin hkam la chye ai wa rai nga ai. Dai ni sape hpung masha Yesu Hkristu a sakse hkum ngu ai ni gaw, Chyum laika hpe galoi mung hkaja ra, Chyum laika hpe galoi mung sharin la ra ai. Dai n rai re. Dai nan anhte Yesu Hkristu a sakse hkum ni gaw, Hkristu sharin shaga ai hpe kam ai. Dai n rai, Hkristu a sharin shaga ai lam gaw teng ai, jaw ai, ahkyak ai ngu ai hpe anhte gaw sakse hkam ai ni re. Hkristu gaw gaja wa htani htana asak lam hpe jaw ya sai law, gaja wa teng ai ni, dai gaw ngai mung rai n chye law, nye teng kaw byin ai n re ngu ai makam hte sha anhte hkawm na ni? Gaja wa teng nga ai, jaw nga ai, ahkyak ai ngu ai hpe, dai ni anhte sakse hkam ai lam re ai. Dai majaw, dai tengman ai yaw na ni, Chyum laika kaw sha anhte mu mada nu ai. Dai lam dai, 119 lang na 7 Ningnan laika gaw e tsun ai i? Ndai 105 gaw, na a mungga gaw, nye a hkrunlam a nhtoi pyengdin tai ai. Yesu Hkristu gaw anhte hpe i, Karai Kasang a mungga gaw anhte hpe lam woi ai re nga na, shakawn kungdawn sara wa gaw ndai hpe tsun da lam anhte mu lu ai. Dai hte maren, Tara Jahprang laika daw hpa 8 hte i, Mahte laika daw hpa 4 kaji 4 kaw i, ga shaka dingsa, ga shaka nna, lahkawng yan gaw tsun i, ga shaka dingsa, Tara Jahprang laika gaw Mawshe gaw ndai tsun, nanhte muk hte sha asak hkrung ai n re ai, Karai Kasang a mungga hte asak hkrung ai. Dai hte Mahte laika daw hpa 4 kaji 4 kaw mung Yesu Hkristu tsun ai. Masha gaw i shi Satan hpe gunglau hkrum wa shaloi, masha gaw muk hte sha asak hkrung ai n re, Karai Kasang a mungga hte mung asak hkrung ai. Dai hte maren, dai ni ndai ga hpe anhte chye na na ahkyak ai. Muk hte sha asak hkrung ai n rai, Karai a mungga hte mung asak, lahkawng yan hte asak. Dai majaw dai ni anhte nkau mi gaw ndai Myen hpung a jang asun yawk du mat ai i, dai majaw muk hte sha asak hkrung ai n re ta i, hpa mung n sha i, mungga hte asak hkrung ai ga, Chyum laika hti hpang jahtum hkaw gyit na i, hkam ja lam du ga hkra wa. Dai majaw, Yesu Hkristu tsun ai gaw, muk hte sha nga tsun ai i, lahkawng yan lawm na matu tsun ai e. Dai majaw dai ni anhte maga mi de gaw, Chyum laika hpe mung sharin na, hkaja na, i sawk sagawn nga ai ngu hpe mu lu ai. Dai majaw ndai Chyum laika gaw hpa majaw anhte hkaja ra ai, hpa majaw sawk sagawn ra ai ta? Mahte laika daw hpa 24 kaji 25, 35 kaw anhte yu ai shaloi, sumsing lamu hte ginding aga galai mat ai rai timung, nye a mungga gaw galoi mung n galai nga ai, galoi mung n galai nga ai. Dai hte maren ndai Hebre laika daw hpa 4 kaji 12 gaw, nye a mungga, Karai Kasang a mungga gaw nga, lahkawng maga dai ai n tawng n htu hte bung ai. Dai ni anhte lang ai nhtu gaw amyu myu nga, n tawng n htu ngu gaw hpang jahtum ndai magrau grang ai ni lang ai re. Ndai, ya na Myen ga hku nga jang, dagu nga ai hku nga tsun, n tawng n htu manu mana ni manu dan ai. Lahkawng maga dai ai n tawng n htu hte bung ai. Dai majaw Karai Kasang a mungga gaw lahkawng maga de dai shangun ai. Dai ni Karai Kasang a asak wenyi maga de mung hkrang shangun ai, shinggyim masha ni a i nga sak nga sa lam maga de mung hkrang shangun ai, lahkawng maga de hkrang shangun ai n tawng n htu re ngu hpe, dai ni mu lu ai. Dai majaw, Hkristu a sakse hkum tai ai wa gaw, Chyum laika hpe galoi hpe hkaja wa, hti wa, sagawn. Dai gaw Yesu Hkristu a labau hpe sagawn, Karai Kasang a lajang